Tor. شوف حميس على التنفيذ. Tor. Oh, meine Hände aufpassen. Alles gut, alles gut. شو تطلع؟ ما حسي. اسكت. في الجول. Keine Tor. Alles gut, weiter, weiter. لا لا. بس. Nicht nochmal, nicht nochmal. Weiter. Keine Tor. Weiter. Ein bisschen raus. Fertig?